Ayah, Ibu. Hai nyoe tawa. Ayah. Bèk lé, bèk lé, bèk. Nyoe tho kamoe hana kudu tho, cit kapeugah lé. Ibu. Aduh, aduh, buka, Ibu. Ayah. Nyoe tho. Ka icah ngon imum. Jinoe ka jeuet kai putéh-putéh droe. Nyoe nyang gawat ceurita kon meunan. Watèe jak tueng lé agam, ureueng inong tanyoe mak rela. Meunan iék honda, "Mak, prét jak lé beuh. Dadah, dadah, bèk jula kawa beuh." Itumpang na, rap itumpang likot honda agam, ikiek agam, deuh peuruncung punggong u luwa teungku. Idadah, dadah, imak bangai paléh haram jadah beh dadah. Nyang göt tasipak 17 balai bumoe nyoe jah. Leupah diri deh nyan, nyan saboh macam dum teungku. Hôi jak. Hana beutôi hôi jak, batèe liek ijak, u Krueng Simpo. Nyoe keunoe blah nan putra nyan, blah di Pantai Ungu. Putra nyan, Pantayan. Oh, nyang keunan batèe liek, hana tutoe-tutoe dum teungku. Oh, beurangkat laju ateueh nama na bacut göt rumoh gob, göt tutue pandangan gampông gob, dong beutôi. Nyang ka idong poto neuk contoh. Honda hana ipeudong. Abi ngon umi ka geutreun. Ba tungkat saboh. Nyoe ka geupoto droe geuh. Singoh lheueh poto-poto, saban kon, peuteubiet lidah kon, ata cit tantari deh, meunyoe tantari saban tapeugöt kon. Singoh peuék bak Facebook. Alah, alah, si cantik lagi galau. Alah, hai cicak putéh paléh. Aduh, nyang göt kuglueng nyoe beujah. Aduh, hana lé maruah bansa Aceh. Bèk neukhém, keupeue neukhém? Lheueh neuyue peuteubiet aneuk keupeue neukhém? Göt that, aneuk dong peugah lé, nyang göt nyoe-nyoe kuyok-yok na. Habéh. Pat-pat na teungku. Puta rawon-rawon, agam nyang ba aneuk tanyoe kon jak ba pre mantong teungku. Meunyoe gohlom iramah-ramah, gohlom ipiôh. Meunyoe gohlom iteumeung, gohlom ipiôh. Woe, woe teuk badan dua, meuhulu teuk. Bajeueng meudah-meudah kah? Lakèe ulèe ko. Peue lakèe ulèe ka laén that ko kalon nyan. Nyang keu wak bang jih tu. Oh, ma. Nyang ka eu. Ka kamoe buet? Ka ulu keuh? Tanyoe ureueng inong ho ka, ka woe ho na daerah tu. Tanyoe ureueng inong bèk bagaih teutipu deungon ureueng agam, watèe ka ilheueh buet, ijih iuroh paspor u Malaya ibeurangkat. Itanyoe inong meutanggong teuk ayeb, duek teuk wa ulèe teuôt, meuhôi teuk. Bang Dola. Oh, Bang Dola. Bang Dola. Oh, Bang Dola. Bang Dola. Kasihku Bang Dola, sayangku Bang Dola, cintaku. Bang Laon. Oh, Bang Dola. Awai galak. Idola peugah ka, nyoe buet kah? Nyoe, ka uroh paspor u Malaya ka beurangkat. Bèk ka tanggong aib. Ikei peukeunong minah inoe. Nyan mai. Peuleueh laju, wah. Hana teungku, supo cit aneuk nyan bak jalan. Keunoe bayu dum iwoe kuning. Nyoe jinoe, hana ilong, hana ilong. Lagèe ureueng lakèe péng. Ka bi utang péng siat. Hana sagai. Watèe gadôh, baru na. Hana ilong, hana ilong. Watèe hului. Ha, baru na. Jeuet keu aéb ureueng gampông. Maka lôn peugah bak droeneuh, mak, droeneuh nyoe tukang, "Man taraka waladahu jahilan kana kullu dzanbin amilahu alaih." Soe mantong nyang tinggai aneuk dalam keuadaan tanpa ilmu agama, jipeubuet dosa lé aneuk nyan, maka dosa ditanggung oleh orang tuanya. Soe cok dosa? Ureueng chik. Soe mat dosa? Ureueng chik. Soe po dosa? Dosa aneuk. Maka jinoe payah ingat, ubeuet kon jok bak beuet. Ubeuet kon tanamkan ilmu agama, singoh bèk ék dilawan tanyoe lé awaknyan. Bèk ék dicacah-cacah tanyoe lam kubu lé aneuk tanyoe. Nyoe hinoe nyang bahaya, mak. Pat, wab hana beuet. Neu-eu lôn peugah, neungieng cuntoh. Han sah ibadah droeneuh bila hana ilmu agama. Hana ileumèe han tatu'oh peubuet, na ileumèe ka beda cara peubuet. Walau nyoe bukan suatu masalah nyang fatal. Ci neungieng neu. Na neungieng ureueng takbiratul ihram lam seumayang bak meuseujid-meuseujid nyoe, seuring ureueng agam. Ci neungieng Teungku. Ilong nyang sayang lôn meuramah gob ilikot ketika dia menjadi imam. Ka jeuet keu imum seumayang. Allah, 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 lhèe goe. Allah, Allah, Allah. Ureueng inong ilikot ka akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ipèh ngon. Hai. Gohlom. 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 Gohlom mantong Allah, Allah, hai mumè. Allah, Allah, Allah. Ya, aneuk agam ilikot, aneuk muda. Allah, Allah, Teungku Imum. Allah, nyoe na nyoe neupeugah nyoe. Allah, ikheun lé aneuk muda hai. Kabi rukok sibak. Peue kabi rukok neuk seumayang? Nyan abéh rukok sibak gohlom lheueh. Allah, Allah gohlom lheueh. Kabi rukok sibak. Nyang pih laén lom nyoe. Takbiratul ihram lam seumayang, niat itu adalah bayangan, sigoe cuplikan. Allahu Akbar. Teungku, wéh weueh. Wéh weueh tidak dibenarkan dalam Islam. Wéh weueh pih na. Kan dalam tuntunan salat, bèk tapeugah kitab rayeuk-rayeuk that keudéh nyang tabeuet malam nyoe. Ni lôn contoh. Allahu Akbar, kasat ta'rat ta'in. Peutamong mantong Allahu Akbar dalam alih Allah, bèk ilingkeue daripada ra akbar. Ka boleh. Bèk peurat-peurat droe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Gob-gob jeulaih likot. Ladôm, ci neu. Allah, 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 Allah. Ladôm cit lagèe hi moto meukumat tu. Allah, Allah, Allah. Nyan pih saboh macam. Nyan kon beuna-beuna, memang fakta. Allahu Akbar. Kan jelas. Jelas. Allah. Allah, Allah. Lagèe ureueng drop jén malam Jumat. Nyoe, hana deungoe nyoe. Ladôm na nyang payah geupiôh hék lé bak Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Ladôm aki-aki meubeuet na. Allah, Allah, Allah. Putra ka. Ureueng tueng geuseumbahyang, nyoe kon, nyoe sang ka lheueh, nyoe ka lheueh, nyoe ka lheueh. Nyang geuriwang lé, sang-sang gohlom. Sang gohlom nyan han jeuet meubimbang-bimbang lagèe nyan. Itu godaan syaitan, nyang peungaroh. Nyan keuh jeuet, kan beda cara tanyoe lakukan, padahai saboh tanyoe. Pakon? Karena ilmu agama tidak ada. Tanyoe jinoe udeb lam donya harus ada ilmu tiga macam ilmu. Yang pertama ilmu tauhid, yang kedua fiqah, yang keulhèe tasawuf. Na tauhid, na fiqah, na tasawuf, mantap. Teungku, dua boh jeuet? Han. Peue jeuet Teungku han jeuet dua boh? Han. Ilmu tauhid mangat taturi siapa yang kita sembah. Soe taseumbah Teungku? Allah. Bagaimanakah jalan kita mengenal Allah? 20 nyang wajéb, 20 mustahil, harôh saboh jeuet 41. Wajéb bak Nabi na peuet, mustahil na peuet, jeuet keu lapan, harôh saboh jeuet keu sikureueng. Sikureueng tambah 41, 50. Pi-e Allah 12 boh, sifeuet tuboh Nabi na peuet, mustahil na peuet, jeuet keu lapan. Lapan tatambah 12 jeuet keu 20. 20 tatambah 50 jeuet keu 70. Soe han jeuet iktikeuet 70, agama runtoh, Islam hana. Jeuet keu kafé, 'oh uroe dudoe Tuhan neupasoe dalam nuraka. Han meuripo, han meuri-lamiet, seubab iktikeuet hana sempurna. Ka lheueh tabelajar. Nyang keudua, ilmu fiqah. Ileumèe turi teuh ié nyang suci menyucikan, teuh ié nyang mustakmal, teuh ié nyang meunajis, teuh ié nyang mutanajis, dari pengajian, dari ilmu agama. Manoe junub tanyoe jinoe hana meuri ié, ié teuh nyang tacok hana sah junub. Tueng ie seumayang tanyoe jinoe hana meuri teuh ié nyang tapakèk hana sah tueng ie seumbahyang. Begitu juga dengan salat kita. Hai mak, meunyoe Allah hana gèt taturi, han pasti keutika maté seulamat iman. Watèe maté han pasti iman tanyoe seulamat. Nyoe naudzubillah. Maka lheueh jak beuet droe, jok beuet aneuk. Nyoe lôn peugah bèk uteuk. Neudeungoe bèk uteuk mantong. Mak, nyan bèe aneuk ai. Nyan mudah-mudahan bèe aneuk. Bèk kaba jih bak kuliah sigohlom na lhèe boh ileumèe. Mak, bèk neuba cucoe droeneuh bak kuliah sigohlom jih ireumpok lhèe boh ileumèe. Meunyoe jih ka mantap tauhid, ka mantap tasawuf, ka mantap fiqah, baru jok jih. Ka gèt ituri siapakah Allah. Ka lheueh peulajari ilmu-ilmu hadis, maka nyan baru jeuet peuleumah ileumèe donya bak jih. Meuhan haram untuk peuleumah ileumèe donya. Meunyoe meunan putra lôn peugah, malam nyoe droeneuh woe bak Allah. Aneuk neuh lapan neukeubah. Meunyoe kon bak dayah meusidroe hana soe tampung jih, tampung droeneuh teungku. Nyan pat na balèe, pat balèe? Pat keuchik, pat balèe? Nyan pat balèe teungku. Sigohlom lôn peugah, lôn peutunyok ilèe. Na ureueng peugah hana teungku, nyan pat balèe. Lôn ureueng seumeubeuet teungku. Ureueng seumeubeuet. Aneuk miet binoe na lôn seumeubeuet, aneuk dara seudang na lôn seumeubeuet, ureueng tuha na lôn seumeubeuet. Bèk neupeungeut lôn, lôn ureueng seumeubeuet. Ci neueu lôn peugah. Nyan balèe teumpat beuet. Na nak jok aneuk neuh keunan? Na. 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 Lagèe klo ureueng inoe. Aléh klo, aléh deungon. Aci neungieng lôn peugah. Na nak jok aneuk neuh keunan? Na. Na neumupake ngon gurèe aneuk? Na. Alhamdulillah that. Guru anak itu guru kita. 10.000 péng buleuen bèk neupeupake ngon gurèe. 10.000. Meunyoe uroe jak beuet langsong neupeugah aju, "Bèk kajak, bèk kajok." Uroe jak beuet, hana tôk lampu uroe-uroe. Nyan pih saboh macam geutanyoe. Ilôn rasa Teungku ka lheueh mak, ka lheueh lôn, nyoe bebe brôk ulèe lôn. Ancô Teungku, ié-ié itoh jong balèe. Nyoe. Teungku. Keu'èk ku. Keu'èk ku Teungku. Adeuek gadoh mantong. Nyoe keuingon nyoe Teungku jih memang beutôi sakét èk Teungku. Kajak toh èk. Itoh èk keu lam WC Teungku, i luwa WC. Soe po buet? Buet Teungku. Singoh Teungku, sakét èk ku Teungku. Ikheun ingon Teungku, ijih seumeulét Teungku. Ureueng nyan hana itoh èk jih Teungku. Bèk toh. Ka tatham? Ka taduek sama bismillahirrahmanirrahim. Bèk èk goe. Teungku. Jih toh èk Teungku. Ikheun hai kucom Teungku. Bèk tabeuet keudéh ureueng nyan Teungku jok. Nyoe bè barang èk, èk cirit. Taneuk dot ka tatham. Taneuk dot, taneuk dot ka tatham. Tatham hana bitoh. Soe rhah? Teungku. Teungku rhah. Trok bak èk Teungku. Lheueh geujok èk leumèh, èk geupajoh Teungku. Ka kan? Tapeubeuet jih, tapinah jahé bak jih, tarhah èk jih, tateurimong geuseurapa lé ma jih lom. Nyan pih saboh macam. Nyoe aneuk nyoe meunyoe droeneuh mupake ngon gurèe aneuk jih han akan berhasil. Meunyoe ngon gurèe aneuk neumeuilhab-ilhab, neumupake-pake, neubeungèh-beungèh, nyoe lôn peugah bak droeneuh, han akan na keberhasilan pada diri si anak. Jih han jeuet keu buet. Ci neueu lôn peugah. Cukup sama contoh kan, lagèe ureueng beungèh keu dayah kan, nah. Aneuk tanyoe jijak beuet ka glah tujoh, watèe woe mantong isôk ileue puntông. Payah tatilek droe teuh pakon meunan cagam lông ileumèe kana hana teujaga. Rupanya si orang tua yang benci ke agama Allah. Cuba-cuba. Teungku jinoe ka deuk dum dum. Nyoe padé, hai mang kaya lagoe, nyang kaya kaya ju, nyang deuk deuk ju. Bèk neupike troe mandum teungku du. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, bèk nyoe hana raya kupeugah atra nyoe, peugah beu mantong. Bèk neupike teungku. That hék, teungku that hék. Ka kan? Nyoe kupeugah. Malam nyoe ka lheueh tanyoe didik aneuk bak jalan ilmu agama, apa yang hal kita petik suatu hari nanti, putra yang tacok dari si aneuk. Ya, teungku. Ka sakét. Ketika tanyoe sakét, teuingat keu aneuk, rindu. Jok aneuk? Ada ya. Kadang ka sakét. Ketika sakét, tanyoe rindu keu aneuk lagèe tanyoe rindu keu aneuk teuh, keu aneuk rindu. Lagèe tanyoe rindu keu ureueng chik di jameun. Ka kan? Geukheun takheun tanyoe nyang ka teuduek, ka telepon aduen keu siat. Abang Hidayah, trap tatelepon, tamat HP, tapeuduek bak punyueng. "Assalamualaikum." "Nyak, mak lagoe." "Kiban, Mak?" "Nyak, sakét lôn, Nyak." "Kawoe neuk?" "Gèt, Mak. Tapi nyoe teungoh lôn seumeubeuet, Mak." "Gèt, ka seumeubeuet ju." "Kawoe neuk beuh?" "Gèt." Meutrap iwoe dum. Abang keu Samalanga kiban? Kuyue woe. Jeuet lôn telepon, telepon di Samalanga. Tring, krab, icok HP. Neuk, mak lagoe? Kawoe neuk jeuet. Sakét mak. Jeuet mak lôn woe jinoe mak. Göt. Lôn beurangkat neuk. Rom iwoe dulu. Aneuk göt. Saboh teuk Teungku, hideh Lhok Nibong. Rupanya jih bak jalan, jak seumeubeuet keudeh u meuseujid. Tring su HP, iangkat telepon. "Assalamualaikum." "Neuk, mak lagoe? Kiban mak, sehat droeneuh?" "Neuk, kawoe nyak jeuet siat. Mak brat sakét." "Gét mak, tapi lôn seumeubeuet pakik." "Neuk, kayue gantoe siat, lôn rindu that." "Gét mak." Ibalap Honda han jadeh lé, ibeurangkat keudeh u Simpang Ulim Teungku, atau keudeh u Idi jak seumeubeuet han jadeh lé Teungku, iwoe lom. Hôi woe, ya umak. Aneuk bak beuet. Meunyoe aneuk bak ka jeuet keu dosen, ka jeuet keu doktor, hana jan Teungku. Trap teutelepon aneuk. Trap. Nyak, kawoe siat jeuet. Peue na mak? Hana itanyong sakét adak leumoh su. Neuk kawoe siat jeuet. Keupeue kuwoe mak? Hase kuwoe nyoe. Nyoe teumalam payah kubeurangkat lom keudeh u Medan nyoe. Na meeting bacut. Nyak kawoe siat neuk hai. Alah hai mak, peue ta na peureulée mak? Meunyoe na peureulée péng, na péng ngon Pak Balon, lôn kirém ateueh bak rekening adék. Tanyoe hana keupeue péng. Nyang tanyoe harapkan dari aneuk, muka aneuk teutangieng. Adak le péng jipuwoe hana galak. Han seunang. Teutelepon lom Teungku, ideh di Beurasagi. Ideh ka jeuet keu pengusaha. Nyak, kawoe siat aneuk jeuet. Nyoe lôn sibok hai mak, han pok woe. Mak sakét. Lôn kirém péng teuk, lôn yue ba teuk bak si adék keudeh, bak doktor keudeh. Hana puas. Keutika aneuk tanyoe hana ilmu. Ka iwoe aneuk bunoe, aneuk woe dayah, iwoe rumoh jak saweue ureueng chik. Rupanya hana treb ureueng chik i sakratul maut. Kheun abang, "Dek, cok Yasin, Dek. Keuyok bacut nyoe. Cok Yasin, Dek. Cok. Kah baca Yasin, pasal jin. Lôn duek bak ulée mak. Awak kah keulileng ka baca Yasin. Mak hi ka brat, lôn tungkang pintat. Bék kamoe, bék kamoe, bék kamoe neuk, bék kamoe. Kah kamoe jinoe kon geurasa kasih sayang keu mak. Jinoe memang mandum mo, cuma sayang, meurasa keuhilangan meunyoe meuninggai mak. Tapi óh ka watée singoh, peue kah ka kamoe lheueh sinujoh? Na kamoe mantong, bék kamoe, cok Yasin baca." Limong ibaca Yasin, aduen nyang tuha, bak punyueng mak ipeuratéb, "La ilaha illallah." Kruk lé surku, kruk lé surku. Jén-jén Teungku han jeuet ituka bak mak jih nyang teungoh sakratul maut untuk jak goda, untuk jak peugah yue tinggalkan iman, untuk jak peugah yue tinggalkan Islam, untuk jak meungaku Islam Isa nyoe aneuk Tuhan. Han jeuet ijak Teungku, aneuk mubarih mubanja, tukang beuet Yasin. Nyang sidroe iduek hinan bak ulée Teungku, han jeuet ijak. Meuninggai tanyoe dalam keuadaan iman, pakon han jeuet ijak, kareuna na aneuk tukang sokong, tukang tampong Teungku. Woe bak Allah, seulamat iman. Pakon? Aneuk mantong bak dayah. Teungku imum gampông tinggai duek-duek tok. Mandum iproses buet droe. Meunyoe yah maté ka iproses laju, isumanoe laju. Sampai dikhutubah keudroe, sampai sumanoe keudroe, sampai iculok dalam kubu keudroe deungon. Malam nyoe ka tawoe lam barzakh. Barakon taéh bak teumpat cukup mewah, bak teumpat cukup indah. Han seu-uem, han leupie, han seupôt, han peungeuh. Cukup indah rumoh tanyoe, kama lam rumoh tu cukup lagak. Keutika grah tateugon dispenser hab tajieb ié. Deuk teungoh malam hawa teuboh kayée tabuka kulkas nyang ubeuet. Tapeuhah tapajoh. Óh watée tapalek uneuen na suami teuh nyang teungoh meugroe-groe teungeut. Oh, tapalek wie tanyoe adak istri teuh. Teungoh geuéh Teungku, na peue uem Teungku. Tapi malam nyoe ka meugantoe. Malam nyoe hana lé Teungku. Malam nyoe ka mubah. Barakon sigohlom taéh tapakèk bajèe éh. Gantoe bajèe-bajèe éh. Jinoe ka geupeunjot ngon ija putéh. Jinoe hana lé suami. Barakon sakét tahôi aneuk nyak. Sakét aki lôn meukrot-krot ka tulông. Jak ba rumoh sakét. Barakon keutika yo sidroe tahôi lakoe ateueh untuk tulông. Jinoe sidroe. Éh, inan lam kubu hana soe bantu inan. Peue haba peue ceurita, mak? Doa hana, kana hana aneuk bak dayah. Doa tan, kana hana soe kirém. Nyan hinan lôn peugah Teungku Imum ka lom beuraktivitas. Barakon hana yum Teungku Imum. Barakon? Jeuet keu haba tanyoe peue nyang galak teudakeun. Teungku Imum nyan meujeuet dan. Nyan Teungku Imum. Ikeh hai empu. Mbulée hamé Teungku Imum nyan. Luwat ko. Lam punggong ukon ka luwat. Nyan Teungku Imum. Oh maté ma teuh barô nyan. Oh maté yah teuh barô. Neuk. Ayah ka pih. Ka telepon Teungku Imum. Kring, tu HP Teungku Imum. Assalamualaikum. Teungku Imum. Ayah Teungku Imum. Sawa ya? Ayah Teungku Imum. Hai nyoe sawa. Ayah. Bèk lé, bèk lé. Nyoe sawa kamoe hana kudu sawa, cit ka peugah lé. Ibu. Aduh, aduh, Ibu. Ayah. Nyoe sawa. Ka icah Teungku Imum. Ayah lôn, Teungku Imum. Peue ayah kah ka peugah laju tho, ku gila bak mareh ka icah Teungku Imum. Geukheun lé peurumoh hai, iran keujeuet lé ngon HP beungèh. Ka bunoe kutanyong tho hana peugah kado, ung, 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 hinan bak HP. Kai peugah laju, ku meuté HP-HP geujak uroe. Kai telepon lom. Kring, tu HP Teungku Imum. Trap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku Imum. Ka peugah tho, nyang maté lom. Lôn, Teungku Imum. Ayah ka meuninggai, Teungku. Neujak u rumoh, Teungku. Soe? Lôn Maun, Teungku. Mang geuyue roh lôn, hana tho teumanoe, Teungku. Neujak, Teungku, geupudeb honda Teungku Imum. Hai gula engkol. Rupanya u meulasah geujak. Geuék u meulasah gak peugöt peungumuman. Rupanya meusadeun Teungku Imum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe ideungoe gob keudeh. Oke, ureueng maté meunan nyoe. Ha, na? Hanya contoh, untuk di Nibong ureueng meuninggai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyoe talok ubé na ureueng jak seumayang manyét nyoe. Hai Teungku Imum nyoe serius. Telah berpulang ke rahmatullah Pulan bin Pulin, saat nyoe jeuem poh 12. Jeunazah di Banda Aceh jinoe teungoh dalam peurjalanan meunuju Syamtalira Bayu, Gampông Nibong. Nyang ka Nibong nyan jatèh geujak ureueng Sabi ni malam. Tengok. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Pulan bin Pulen, saat nyoe poh 12, jeunazah mantong dalam perjalanan menuju Syamtalira Bayu, Gampông Nibong. Sama-sama geutanyoe tameulangkah, jak seumbahyang jeunazah almarhum nyang ka neuwoe bak Allah. Sekian demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geutreun di meunasah, keu imum geupeudek lé honda lom. Hana goe trok keu imum lom. Ka lheueh lôn peugah ngon nyang ka ipak, ka lheueh buat pengumuman. Lé Teungku Imum geujak u rumoh ureueng meuninggai, lhèe goe maté honda. Awai maté ngon trok. Dikheun Teungku Imum, "Teungku, Teungku piôh, Kaimah Dasya, aneuk-aneuk mandum. Ayah di dalam jeunazah." Geutamong Teungku Imum. Pat teuh geutanyoe? Di dalam, Teungku. Ayah sakét, Teungku. Hana kutanyong nyan, keuneuk kutamong dalam lé. Rupanya beungéh Teungku Imum. Karena ureueng meuninggai nyan sempat ilakèe culok Teungku Imum lam mon masa udép. Nyo. Nyan ijak krông Teungku Imum bak keudè kupi lakèe su. Nyak almarhum nyan. Ka geudong Teungku Imum. Nyan ban geudong bak pintoe. Lati. Ka maté keuh? Nyan pat lôn reman keudroe nyoe. Jameun ija krông kèe ka lakèe su. Nyang hana kèe kugrok ngon mon bak kah. Tingak Teungku Imum. Trap geupeudong. "Teungku, ka jeuet seumanoe." Teungku Imum teungoh geupiké that jih meunoe. Nyang ka ngieng nah, nyang paih cit bak idong geuguti nah, bak idong geuguti. Brat that kah rhung masa donya. Nyan tapi hana peue, ampli meunasah ka seulamat. Ampli meunasah ka seulamat, inong janda gob hana soe ék, nyoe, boh-boh timon gob ka seulamat hana lé kah. Nyan tingak lateng Teungku Imum. Palak. Tanyoe nyan baru tingak Teungku Imum. Watèe nyan baru tingak, watèe nyan baru meuyue. Neuseumanoe cit kamoe. Meunyoe tayue bak aneuk, tayue bak aneuk. Lôn pernah lôn don khutbah manyét tu. Khutbah manyét. Na hinoe geuyue dong aneuk sampéng ureueng khutbah? Na hinoe? Hana? Geuyue dong aneuk sampéng ureueng khutbah. Lôn tukang khutbah, keujadian daerah nyoe kon hinoe. Berarti hambo kèe lé awak hinoe kon. Awak hinoe pane na jarang-jarang itu. Ka kah? Nyan ban lôn dong. Geukheun lé Teungku Imum gampông. Nyak. Hinoe dong. Ipike jih seumayang. Geukheun keudeh keue. Idong ju ikeue, ikeue i sampéng ureueng khutbah, keu keudeh bit-bit i seumayang. Nyoe kan mustahil lôn peugah. Bit-bit i seumayang. Ilôn tukang peugah haba ka malèe meukeudroe lôn. Lôn. Bit seumayang. Allahu Akbar. Alah peue kheun hom. Nyan hana rukuk lom, bagah-bagah geuseutôt. Hai, geutarek bajée ureueng keubeue. Hai. Kon seumayang, peubuet seumayang. Ka beungéh kheun. Ka malèe. Pakon hana beuet, han mustahil. Nyoe kon lôn peuna-peuna, kon lôn peugah-peugah, memang meunan keunyataan fakta lapangan. Nyan dum watèe hana ileumèe. Tariwang keudeh lom beu teuk karab teungoh 12. Teungoh 10 dah mulai, karab 2 jeuem teungoh dah peugah haba. Idong mangat neujangak, ikei dumpeue suet nyoe. Neu lôn peugah. Lôn peugah, bèk beungéh, nak woe juan. Beugöt bèk nyan, rot nyan, nyan, kana buet lom. Buka, cit neu lôn peugah. Ka dalam kubu, soe guru terakhir kita? Guru nyang akhé singoh siapa? Dialah imam gampông. Watée lheueh neupreuek ie bak kubu, gobnyan tukang peurunoe tanyoe teurakhir, Teungku. "Ma rabbuka, wa ma imamuka, wa ma ikhwanuka, wa ma qiblatuka." Ateueh akan troh dua droe malaikat nyan makhluk Allah. Bék gata takot, bék gata gundah, bék gata susah. Tajaweueb deungon lisan nyang paséh, iktikeuet nyang sahih, dia juga makhluk Allah. Bék yo-yo, watée geutanyong Allah, tanyong Tuhan, tajaweueb Allah, geutanyong Nabi, tajaweueb Rasulullah Muhammad. Teungku Imum, buet lom Teungku. Geucok-cok lé malaikat, geuadeueb lé malaikat, uroe-uroe malam hana pré, soe peunghalang, soe tukang theun. Soe aneuk. Nyang keujeuet lam riwayat pernah geukheun meunoe. Nyan lé malaikat hana hék-hék geuh, hana geupiôh-piôh. Mubék ôk hana geupiôh. Deuk hana, grah tan. Ureuëng dakwah nyang ka grah. Tajieb ié lé bék ôk, peue nyang geususah? Hah? Dalam kuburan. Soe tulông? Tanyoe takheun bak malaikat, "Ya malaikat, beuklamsang peungeuh kubu lôn. Wangi cukôp brat. Hana sapeue na, lôn aman, teuntram lôn hinoe." Apa jawaban Mungkar Nangkir? "Anakmu sedang mendoakanmu di dunia." Aneuk gata teungoh meudoa keu gata. Maka wangi peungeuh luwah kubu. Kami pun tidak dapat menyiksa, hana meusiksa. Kemudian, watée nyan lé malaikat, lé tanyoe tatanyong lom, "Ya malaikat, pakon malaikat nyoe ka jeuet meuwoe lom lagée thot?" Anakmu sudah berubah, dia bermaksiat terhadap Allah. Imaksiat keu Tuhan keu gata tuwoe. Ka masalah lom? Yoh goh tamong malaikat Mungkar Nangkir, rupanya tamong sidroe malaikat nyang namanya malaikat Ruman. Tamong malaikat nyan, itanyoe teuduek dalam saboh riwayat. Saboh riwayat teuteuéh lagée biasa. Nyoe jinoe kon tamaté, lôn maté. Nyoe bajée bak tuboh, kupiah na, ija rida na. Droeneuh na halkom, na bajée. Watée teukeujot, takheun, "Ho bajée lôn! Hai luweue lôn!" Geukheun malaikat, "Seungab, seungab. Gata ka maté. Meunyoe tanyoe ureuëng göt, bék karu-karu. Na ngon teuntu gata ka maté beuh. Hana lé, gata ka putôh ngon donya, hana lé luweue, hana sapeue." "Ho bajée lôn! Hai luweue lôn!" Iem. Nyoe ureuëng hana göt. Lam donya meupép-pép, trok lam kubu ka meupép-pép. Han jeuet ka iem. Nyoe ngon tungkat nyoe kucok-cok. Kah ka maté beuh. Kheun malaikat. Cok lembaran nyang putéh, tuléh keubaikan dan keuburukan. Kayot. Ya malaikat, hana buku. Priek seubahagian ija kapan. Trap geupriek. Tuléh nyang göt. Nyan keuhinan tuléh nyang göt nyang brôk. Kan? Putra nyan lôn peugah. Tuléh keuburukan dan keubaikan. Tanyoe manusia seumasa udeb lam donya cuma saboh sak u meulasah tajok tawakaf. Tuléh. Masa lam donya na tapeusapat, péng tanyoe tabloe Al-Qur'an, tajok tawakaf keu meuseujid-meuseujid. Tuléh. Lhée ôn papeuen u meuseujid. Tuléh. Tacok atra nyan tabi peumbakalan keu aneuk yatim, han sampoe irok ie mata aneuk yatim dalam gampông, wab tanyoe Teungku. Tuléh. Dayah-dayah tanyoe bantu, balée beuet tanyoe peutingkat, lampu tabloe, ka patah haleue tanyoe gantoe, ka tireh ubong tanyoe tuka. Bila peureulée takheun teungku, loh balée nyan. Laén tapeudong. Tuléh. Meunyoe hana, hana peutuléh. Ka abéh tuléh-tuléh. Abéh dum tuléh kebaikan-kebaikan bandum tinga teuma dara-dara teuh. Tuléh keuburukan gata. Nyan hinan sang leukang asoe bak kulét. Nyan hinan yo that-that tanyoe masa nyan. Na tameuzina masa udeb lam donya, tuléh, na tapajoh riba, tuléh, meuninggalkan salat, tuléh. Fitnah meufitnah lam gampông, tuléh, peucah beulah meukeulompok lam gampông, tuléh. Na keubaikan majeulis taklim peukumpulan, tanyoe tukang peucah beulah, tuléh. Keu dayah hamé tangieng, tuléh. Ulama tacaci maki, tuléh. Keubaikan hana göt, tuléh. Hana keubaikan, keuburukan, tuléh. Bandum tuléh dalam. Soe tulông tan, soe bantu han lam kubu, hinan malaikat lôn seukumu masa. Ka abéh tuléh mandum cap, hana ngon cap, ngon teulunyok jaroe tacap. Geugantung lé malaikat bak takue sampoe uroe kiamat donya singoh. Nyang keujeuet meunyoe le keuburukan, nyan hinan teucatat, le keubaikan pun hinan akan teucatat. Lôn peuingat bak droeneuh mak nyang meutuwah, ureuëng syiek lôn tuan nyang beubahgia. Akhlak Rasulullah cukup that indah, nyoe hana abéh lôn peugah lom. Akhlak Nabi cukup indah teungku. Maka lôn peugah bak droeneuh, tanamkan akhlak beuna ilmu agama sampai penghujung ayat dalam kuburan. Tawoe pada pokok bahasa bunoe tapeugah, Nabi neupujoe lé Allah karena lebihnya. Peue ata leubeh Nabi, Rasul manusia yang mempunyai akhlak ka geupujoe. Pat leubeh Nabi malam nyoe sehingga takhauri mulod, sehingga takorbankan harta, sehingga malam nyoe tanyoe tapeubuet-buet nyang luar biasa sehingga dakwah. Pat tapunca, Rasulullah manusia nyang leubeh, dubna leubeh teungku dibandingkan nabi nyang laén-laén, nabi nyang awai-awai, leubeh rasul awai, Nabi Muhammad pun leubeh. Nyang na bak nabi awai-awai ada pada Rasulullah, tapi yang ada pada Rasulullah tidak ada pada nabi awai-awai. Contoh, Nabi Allah Yusuf alaihi salam dikenal dengan ketampangan dan kegantengannya yang luar biasa. Lagak Yusuf cukup göt teungku. Sampai-sampai Siti Zulaikha tergila-gila keu Yusuf. Sampai-sampai Siti Zulaikha han teungeut malam bak pike keutampangannya Yusuf. Sampai-sampai geureupah Nabi Allah Yusuf lé Zulaikha. Keujeuet, karena lagak that Nabi Allah Yusuf. Kan diejek lé peurumoh raja laén, ah. Ka galak keu peubantu. Beungéh Zulaikha, "Hai, singoh lôn undang gata-gata nyoe beuh rumoh lôn, jinoe ka ejek lôn. Awak kah hana kangieng lom Yusuf. Ilôn sabe-sabe dalam ngon Yusuf. Hai kutheun," kheun Zulaikha. Iba peurumoh-peurumoh raja nyang laén untuk jak beurtamu bak istana Zulaikha, ijok boh kayée saboh sapo, ijok sikin-sikin. Itanyong, "Keumana Yusuf? Yang mana yang namanya Yusuf? Kami ingin tahu bagaimana tampannya." Ijok boh kayée, ijok sikin, teungoh sek-sek sikin. Ikheun lé Zulaikha, "Yusuf, keluar kau Yusuf." Teubiet Nabi Allah Yusuf, ikeue awaknyan bandum teungku. Teungoh isék boh kayèe ngieng ateueh yue su. Abéh sék, abéh sék, abéh sék, keunong asoe hana irasa. Rhot asoe hana ithèe, nyan dub lagak Yusuf, nyan dub ganteng Yusuf. Nabi Muhammad na ganteng. Oh, luar biasa lagak Rasulullah. 100 persen cantik, 50 keu Nabi, 25 keu tanyoe mandum, 25 keu Yusuf. Leubeh Rasul. Tho lom. Nabi teuh lom. Nabiullah Musa alaihi salam, apa mukjizatnya? Dia sanggup membelah Lautan Merah yang sangat luas. Neucok tungkat, pam, neupéh. Tumboh teuplah laôt jeuet keu jalan. Sehingga Fir'aun karam hinan dalam laôt nyan, anco teupeurut. Leubeh di Musa na naga tungkat, lawan sangkilan kafé beurhala. Neuplah ngon laôt jiôh ngon tumboh Allah. Abéh laôt anco dum jeuet keu jalan. Itu kelebihan Musa. Nabiullah Musa alaihi salam dapat berbicara dengan Allah. Dia dikenal dengan kalamillah. Rasulullah juga demikian. Pat Nabi Musa neupeugah haba, payah geuék u Bukét Tursina. Bermunajat dengan Allah sampai puluhan tahun baru berbicara. Pat, di Bukét Tursina bak Nabi Allah Adam awai. Nyan hinan keujadian. Bukét Tursina meugah di nanggroe Yaman. Teumpat mainan dilée phon Adam ngon Hawa. Sinan kheueh Nabi Musa neumarit ngon Tuhan. Nyan hinan. Pat Bukét Tursina. Payah geuék keudeh. Meukalam-kalam yoh nyan Allah jok sabda, Bukét Tursina meugah di nanggroe Yaman. Teumpat mainan dilée phon Adam ngon Hawa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga dapat berbicara dengan Allah secara langsung. Pajan watée Isra Mi'raj sampai neuutoh Nabi, neuyue cok Nabi untuk bertemu dengan Rabbnya, ngon Allah. Langsung. Rasulullah leubeh. Nabiullah Daud, dia dapat melelehkan besi. Nyoe busoe, nyan ban geupeujab lé Nabiullah Daud alaihi salam. Apakah Rasulullah mampu? Mampu. Kon busoe mantong geupeutundok sampai bak keuruma nyang teungoh jidong hinan neukirém saleuem bak ureuëng. Tapeugah siat bak keuruma, amanah Muhammad bin Abdullah, lôn yue jak keunoe siat. Tiba-tiba teubungka keuruma, langsong yue jak di hadapan Rasul. Lhée aneuëk batée lam geunggaman Nabi jiucab tasbeh, "Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah." Lam geunggaman. Rasul dapat menundukkan aneuëk batée sehingga ucab tasbeh lam geunggaman. Jangankan bak droe geuh, geujok bak Abu Bakar, geureugam Abu Bakar, reugam bak Abu Bakar pun akan diucab tasbeh. Geujok bak Umar bin Khattab, bak Umar pun diucab tasbeh. Nabiullah Daud, busoe nyang jeuet neupeulipéh cuma ngon jaroe droeneuh keu umat, han jeuet. Leubeh Rasulullah. Musa dapat membelah laut, Nabi Muhammad. Jangankan laôt, sampai buleuen-buleuen geublah. Watée peugah lé Yahudi, "Beutôi kah Rasulullah?" Nyo. Apa tandanya? Tah bukti. Bukti teuh nyang talakée, cicok buleuen nyan peupisah. Rasulullah bermunajat dengan Allah, neulakée bak Allah Taala. Pun Allah han geupeukeucewa kekasihnya, "Muhammad, lakukan apa yang dia mau." Peue nyang ilakée peugét. Neukheun neucok lé Nabi, "Hai, takalon buleuen di ateueh lôn." Geutunyok lé Nabi, bulat buleuen neuplah dua. Hab keudeh uneuen saboh, hab blah wie saboh. Ka geupeubukti lé Nabi keurasulan. Peue ikheun, "Muhammad, sihé gata Muhammad teuga." Nyang kafé awai. Leubeh Rasulullah. Nabi Ibrahim alaihi salam tidak dimakan oleh api yang menyala. Bagaimana dengan Muhammad? Nabi Ibrahim jipusu lam apui ramé-ramé. Hi, tarek, plup lam apui. Peue neukheun, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Plup, plup lam apui. Han tutong. Lam apui. Meunyoe tapeugah ceurita nyan panyang, nyoe jeuem nyoe ka singkat lôn, singkat-singkat, karab poh 12. Kemudian, Rasulullah, pat gobnyan, dalam neuraka na cok umat, jiplueng apui. Itu Rasulullah. Meunyoe meunan peue haba peue ceurita, malam nyoe tapeuingat hari lahir Rasulullah, takorbankan harta untuk maulid, dan tapeuraskan keuringat dan teunaga untuk Rasulullah, tameucikot masalah Nabi, pat bak dakwah-dakwah. Mangat tanyoe jeuet keu ureuëng nyang meuakhlak, peue nyang tacok? Beuna ilmu agama, supaya kita menjadi orang yang berakhlak. Dan na aneuëk singoh tataburkan akhlak. Aneuëk nyan pula akan berdoa kepada kita kelak di dalam kuburan. Doa aneuëk miet. Beuet. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولشيخنا ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولقرابتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah, dosa awai, dosa akhé, ya Allah, dosa jaroe, dosa gaki, dosa bibi, dosa mata, ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe, ya Rabbul Ghafur. Ya Allah, neugaséh sayang kamoe, ya Allah, neupeuudeb kamoe dalam iman, neupeumaté kamoe dalam meuiman, ya Allah, neupeusabat kamoe, ya Allah, dalam golongan ureuëng nyang meuiman. Ya Allah, hanya bak Droeneuh kamoe meulakée, ya Allah. Kamoe hana cocok tamong dalam syeuruga Droeneuh nyang sangat indah, tapi kamoe han meuteun azeueb nuraka Droeneuh nyang sangat peudeh, ya Allah. Neupeuamphon dosa dan keusalahan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neutueng taubat kamoe, ya Allah. Neutueng kamoe sibagai hamba Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah, ya Rabbul Ghafur. Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah, baik mantong dalam dunia atawa ka awai neupeulikot donya neuwoe bak Allah, ya Allah. Neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah, neupeupeungoh kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeujiôh, ya Allah, tanoh blah wie dan blah rot uneuen, ya Allah. Neupeurenggang dua lambong ureuëng syik kamoe daripada tanoh, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Neupeujiôh, ya Allah, daripada liang neuraka Jahannam. Ya Allah, neugaséh sayang kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang hamba nyoe, ya Allah, kamoe manusia nyang dhaif, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala di nanggroe Aceh Darussalam. Neupeujiôh bala, ya Allah, di gampông kamoe, ya Allah, bala donya, bala akhirat bék neubi rab deungon kamoe, ya Allah, ya Rabbal Alamin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Sekian demikian daripada lôn tuan, singkat haba, singkat cerita. Na salah lôn tuan meututoe, teulanjur lidah lôn tuan peugah haba, 10 jaroe di ateueh ulée meu'ah lôn lakée bak syekh daerah dumna. Lôn tuan akhiri dengan usikum bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.